Siemanko. Pozdrawiam. Nie wiem skąd. Bubakue, wyspa Gwinea Bissau. No i powiem wam, że jestem w mocnej wsi. Po prostu. Co mogę powiedzieć? Muszę zobaczyć, jak wygląda. O, tutaj jakiś hotel akurat ma lepszy mur. A lokalnie tak jest po prostu. Ale klimacik fajny. Nie ma co gadać. No powiem wam, że to jest taka mocna wieś. Taka naprawdę afrykańska. Ale mają prąd. A, na przykład wczoraj jak jechałem, większość miejsc w ogóle nie miała drogi, nie było żadnego asfaltu. Domy mieli zbudowane tylko z takich pustaków, które tutaj robią, i nie było ani prądu, ani wody. Bo widziałem, że studnie były, ludzie brali wodę. Akurat ja już o takiej godzinie, że wyciągali wodę, bo się kąpały dzieciaki. Prąd to tylko w niektórych domach, także tutaj nie jest jeszcze tak źle. Jedę właśnie zobaczyć do portu, co się dzieje. Ciekawe, naprawdę tu jest ciekawie. Chcę sobie ogarnąć jakąś wycieczkę na dzisiaj, znaczy na jutro dokładnie, ale w tym odcinku, żeby była, żeby pojechać szukać hipopotamów, bo tutaj są hipopotamy, które żyją w słonej wodzie, co jest bardzo ciekawe. Nie wiem, czy to jest w ogóle spotykane na świecie, czy nie, ale tutaj tak jest. No ale czy to się uda? Tutaj prawie nikogo nie ma. Jest tak mało turystów, że po prostu szok. Także nie wiem, czy to mi się uda w ogóle. Ale trzymajcie kciuki. A patrzcie, jak łowią rybki. No i tak, w tej części wyspy wygląda jak wygląda. Po drugiej stronie podobno jest piękna plaża, ale to wszystko zależy od tego, czy mi się uda załatwić jutro transport na wycieczkę, czy nie. Co, zobaczycie albo nie zobaczycie. Tak to jest, wygląda. Tu kolejna dyskoteka. To się nieźle dzieje na tej wyspie, nieprawda, na imprezie. Może w sezonie coś tu bardziej się dzieje, ale teraz to widzicie. Sami lokalni prawie. Dla mnie to super. Bo przynajmniej mogę zobaczyć takie prawdziwe życie tutaj na tej wyspie. Jak żyją lokalni ludzie, jak nie ma za wielu turystów. A żyją bardzo spokojnie. Dowiedziałem się, że bilet na prom najlepiej bym poszedł kupić już jutro. Czyli dzień wcześniej. W razie czego. Ale nie wiem właśnie w razie czego, bo te bilety przecież nawet nie są numerowane. Tam i tak wchodzi pewnie tyle ludzi, ile się da. Także nie wiem po co. Hej, siemanko. Kolejny dzień na wyspie Bubakue. Nie wiem, jak to opowiadają. Ale właśnie tutaj. Największa wyspa na tym całym archipelagu. I tak, no na hipopotama nie pojadę, bo okazało się tak. To jest jeden hipopotam, który tutaj sobie żyje. Dodatkowo szansa, że się go zobaczy, jest 50-50. Dodatkowo nikt nie chciał płynąć, czyli musiałbym sam zapłacić za całą łódź, która płynie 2 godziny w jedną stronę, czyli to by było bardzo dużo pieniędzy. No i dodatkowo to ta wielka niewiadoma, a hipopotamy widziałem już w tamtym roku, jak byłem z polem w Botswanie, także ani trochę mi nie zależy. Dzisiaj będę eksplorował wyspę, ponieważ jest tu parę miejsc do zobaczenia, do pokazania wam. Właśnie staram się wysłać jeszcze materiał. Wiecie, co jest przemówione? Nie wiem, czy to mówiłem, ale tu nie ma w ogóle 4G, 5G, tu jest tylko 3G i to słabe. Także niestety. I to tak w całym kraju, nie, że tylko tu, bo w stolicy było to samo. Także niestety jest jak jest, muszę improwizować. Jedna osoba zadała mi ostatnio pytanie, wczoraj w sumie, pod moim kierunkiem, ile krajów planuję zwiedzić dodatkowo w przyszłym roku, ponieważ ten rok kończę z liczbą 135 na 193 kraje, plus jeszcze 22 mam dodatkowe, czyli powiedzmy mamy 157, no. Ale powiedzmy, że tych ONZ jest 135. I tak naprawdę wielka nie wiadomo, ile daje w przyszłym roku. Nie wiem.
tego co wiem, no to druga połowa roku za bardzo nic nie dojdzie, bo będziemy Stany zwiedzać z Alą. W pierwszej połowie myślę, że parę. Nie zmieni się jakoś mocno ta liczba, ponieważ w przyszłym roku idę bardziej w przygodę, bardziej w podróże. Będą się powtarzały kraje, w których już byłem, ale mam zaplanowane takie fajne przygody, że zobaczycie. Tak w ogóle. Czekajcie, muszę się uczesać ładnie. Chciałbym wam powiedzieć, że dużo osób do mnie pisało w sprawie tych koszulek, które mieliśmy z Pawłem na podróż. Miały to być typowo tylko dla nas takie, ale przez to, że dużo osób napisało, to są już w sprzedaży. W sklepie Extreme Hobby można je znaleźć. I tak samo oczywiście te nowe bluzy, które też miały być tylko dla nas na podróż, też wprowadziliśmy do sklepu. To jest tym haftowanym napisem Podróże Wojownika. Super one są, naprawdę jestem taki mega zadowolony z nich. Te koszulki, co jest teraz, to ona mi się chyba najbardziej podoba. Serio. Super to jest. No, ja już pakuję plecak i się zbieram. Do samego wieczora bombiła muzyka, jak słychać, że nie spałem do 12 w nocy i od rana znowu. Pobudkę miałem po prostu muzę. Francuski hip-hop. Ruszam podwiedzać wyspę. Misja jest do załatwienia, muszę znaleźć motory, które zawiezie mnie na drugą stronę wyspy. Ktoś mi podpowiedział, żeby szukać w porcie, że tam przeważnie można znaleźć, ale zaraz zobaczę. Mam tam na drugą stronę jakieś chyba 20 km czy coś takiego, także dość daleko, ale podobno tam wygląda naprawdę pięknie. No bo tutaj jest jak jest. Takie życie na wsi. Dobre to jest. Idziecie sobie. Wszędzie zwierzątka jakieś. Dobra, organizuję już taksówkę. Tak wygląda taksa. 30 minut w jedną stronę. Muszę teraz powiedzieć, o której będę chciał wrócić, bo w dwie strony trzeba ją umówić. Bo w jedną stronę później problem jest zwrócić podobno. Pod sklepem kury na sznurkach przywiązane. Idzie kury i kogut. Pojechał! Szok. Ja naprawdę, nie chcę krakać. Ale po prostu ja popełniam duży błąd, że ja wsiadam w ogóle na motor w takich krajach. To jest normalnie strach w ogóle pod każdym względem. Jeszcze nie jeżdżam jak jakieś pojeby, totalnie. Przyjechałem na plażę. O, co to za dziewczyny się opalają? Gratulacje. Tu podobno jest fajne, ale o, widzę, że ludzie w namiocikach sobie śpią. Jest chyba jakiś lodź. Dostałem pytanie, jak się dostać tutaj, gdzie jestem teraz. No ale to chyba wszystko było na odcinkach. To jest bardzo ciężka sprawa się tutaj dostać. A może nie tak ciężka, ale też niełatwa. Ja miałem w sumie dużo szczęścia, że mi się udało wcześniej wcześniej przyszedłem po bilet. Już dzisiaj się też upewniłem, o której jutro odpływa. Nie było 9, ale i tak będę przed 8 w porcie, w razie czego. I żeby się stąd dostać, to jest kawał drogi. Można pewnie przylecieć do Bissau, bo w Bissau jest duże lotnisko międzynarodowe. Może nie wiem, czy duże, ale na pewno międzynarodowe. Bo z Bissau później będę leciał do Dakaru. Ale no ja miałem ciężką przeprawę, 12,5 godziny, żeby tutaj być. No to nie jest prosta sprawa. Bo powiem wam, że taką drogą jak się jechało, w busie dopakowanym do fulla, pod nogami rzeczy, wszędzie rzeczy po prostu. Kontrole policji były po prostu cały czas. Tutaj w ogóle nie wiem, w tych krajach strasznie cały czas kontrolują kierowców, sprawdzają wszystko. No i oczywiście jak jechaliśmy też samochodem przez Senegal, no to wszędzie na każdej kontroli trzeba było dawać w łapę. No bo jak to inaczej? Wszędzie każdy musiał dostać mniej więcej tysiaka, czyli takie $1,5.
może do lat 70, nie wiem jaki to jest przelicznik dokładny, ale coś koło tego. Ładnie to wygląda, ogromna plaża, jedna osoba. Wiecie co jest najlepsze? Ja tu miałem się zatrzymywać. Tu miałem przyjechać i tu zostać. I całe szczęście, że zostałem tam. Tam przynajmniej się coś dzieje, tam przynajmniej są na coś ludzie. Tu nie ma nikogo. Czy może w resorcie ktoś będzie? Zaraz zobaczymy. To jest podobno dość popularny resort. Ale wygląda jakby nikogo nie było. Nie no, wygląda jak totalnie opuszczone. Dziwna akcja. Miał być hotel. Nic nie widać, chyba że aż tak to pozarastało. Szczerze mówiąc, te krzaki to trochę w klapkach się boję wchodzić. Ale chyba nie będzie wyjścia. Jaki największy błąd dzisiaj popełniłem? Wziąłem koszulkę na ramionczkach. Był to taki zjarany. To jest szok. Nie no, ślady sam, że ktoś tu łaził. To z psem. Także może ja po prostu nie wiem jak tam się dostać. Dobra. Znalazłem chyba to jest tam na górze. Tylko jak się tam dostać w ogóle? Nie tą wyprawę sobie zafundowałem dzisiaj. Ale z drugiej strony ciekawe. To wygląda jak opuszczone. Ciekawe, czy ktoś tu jest gdzieś w ogóle. Ale widać, że zaniedbane trochę. Także pewnie tu nikogo nie ma. A co już lipa. Kurde, myślę, że coś do picia tu kupię chociaż. No widzę, że niestety nie. Trzeba mieć jakąś wizję, żeby w takim miejscu otwierać taki ośrodek. Bo to jest... Nie wiem co oni tu mogą robić. To w ogóle przypływa, tak, znaczy no... Przypływa, później przyjeżdża. No i jeden koło drugiego bankrut. No bo tak naprawdę sobie pomyślcie, ktoś ma wizję, że zrobi coś super, otworzy, fajnie i tak dalej. Zainwestuje kupę pieniędzy, a po jednym sezonie jest bankrutem, bo stoi puste. I pieniądze poszły. Wiecie gdzie. Podziwiam takie ludzi, bo kurde, myślę, że zrobią coś fajnego, ale czasem niestety rzeczywistość jest inna. Dobra, idę do tego innego lodża, tam gdzie jakaś ta dziewczyna szła, może tam gdzieś kupić coś do picia chociaż. Najlepsze, myślałem, że tu się będzie coś działo. Tu się nie dzieje nic. A transport będzie po mnie z powrotem dopiero za 4 godziny chyba, albo 3. Właśnie czekam na obiad. Nawet 3 osoby tu są. Czekam na obiad, muszę załatwić transport, jednak nie będę czekał do 5, bo niestety nie ma tu neta. A ja muszę udostępnić odcinek. Możecie zobaczyć mapę archipelagu, gdzie występuje właśnie ten hipopotam. I czytałem o tym, że to jest prawdopodobnie jedyne miejsce w całej Afryce, gdzie można takiego spotkać. Można albo nie można, bo to jest coś takie 50-50. No, jedyne miejsce, które było otwarte. Teraz jakieś dziewczęta stąd też wracają do centrum i sobie szczęście mogę z nimi wrócić. Mam farta, że 2,5 godziny szybciej będę. Dobra, wróciłem na rejony. Muszę iść tylko powiedzieć do portu taksówkarzowi, że jednak nie musi po mnie przyjeżdżać, żeby niepotrzebnie nie jechał. Tak ma już zapłacone.
I za to jak mnie wiózł, to powinien się przejechać na marne. O, szalony, dobrze, że żyje. No ale cóż, dobra, mam dobre serce. A ten hotelik, w którym jestem, ten Mango Lodge, naprawdę spoko. Za taką cenę, jak ja tutaj płacę 20 000, to jakieś $15 za noc. Myślę, że się opłaca. Które mnie uratowały i z nimi mogłem wracać. Nie za darmo, ale i tak mnie uratowały. Mówiły, że tutaj tydzień już są. Co one tutaj tydzień robią? Dziwię się trochę. Wiecie, no może niektórzy po prostu lubią leżeć i nic nie robić i pewnie może tak jest. Ale pytałem się, to one tak coś trochę więcej tu po Afryce jadą. Nie wiem. Ja, jak ktoś by się mnie miał pytać, czy warto tu przypłynąć, to myślę, że nie. Taka jest moja szczera opinia. Spoko, fajnie to zobaczyć, takie inne trochę życie w Afryce, bo na taką wieś na przykład jakbym był w jakimś, nie wiem, no dobra, na wieś bym szedł, bo wiadomo, ale w mieście na takim tym to no inaczej na pewno, trzeba bardziej na siebie uważać, to jest pełen luz. No ale myślę, że raz i wystarczy. Na pewno. Ale co jest najważniejsze w podróżowaniu po takich miejscach, to, że doświadczamy nowych rzeczy. Jo. Wiecie, chłopaki się witają. Swój na dzielni, już parę razy mnie widzieli, jak przechodzę. I to jest właśnie to. Doświadczanie innego życia. Doświadczanie innych miejsc. To jest niesamowite. To samo to dla osoby, która jedzie na wakacje, przyjechać tutaj, to jest tragedia. Dla podróżnika już za to co innego. Może zobaczyć coś innego, doświadczyć czegoś innego i pokazać wam, żebyście doceniali. No, idę właśnie kupić bilet na prom na jutro, bo okazało się, że w niedzielę ten prom, który tutaj płynie, jest najbardziej popularny i płynie z nim zawsze najwięcej ludzi. No pewnie też wiecie, no, płyną tam do pracy albo coś. Ludzie tutaj z wyspy. Także muszę iść kupić, bo te dziewczyny mi powiedziały, że na przykład wszystkie te najtańsze bilety są wyprzedane. No i ja nie chcę tego najtańszego, chcę tego takiego, gdzie już płynąłem, nie było najlepiej. Yo! Jacyś dźwięki. No i tak wolę iść w razie czego kupić. Lepiej się zabezpieczyć niż tu utknąć, bo nie mogę utknąć, bo na drugi dzień mam lot do Dakaru. Bilecik ogarnięty, jedna sprawa z głowy, ale co tu teraz robić? I trzeba po prostu łazić po wiosce i zobaczyć co się dzieje. Żeby jeszcze jakoś wykorzystać ten dzień. Dobra, mamy 16. Także jeszcze jeszcze co najmniej 3 godziny słońca. Idę jeszcze troszkę pozwiedzać wyspę, zobaczyć w innych częściach co się dzieje. No wiecie, jestem tu ostatni dzień i jutro już wypływam stąd o 9 rano do stolicy, także pokażę wam jak wygląda stolica, bo ostatnio się nie udało za bardzo. No i Senegal, powiem wam, że tak się tego Senegalu nie mogę doczekać. Że naprawdę fajnie, spotkam się z Gamą mi pokaże i opowie dużo fajnych rzeczy, także się szykują naprawdę bardzo fajne odcinki, na pewno bardzo treściwe, także będzie świetnie. Myślę, że jakieś 4 odcinki z Senegalu zobaczycie, może 5. Tak w ogóle to już niedaleko do końca tej podróży, ale to minęło szok po prostu, że jestem praktycznie 14 albo 15 tygodni. No, jakoś tak. Właśnie stwierdziłem, że za chwilę gdzieś wsiądę, policzę kraje, w których byłem, albo które w ogóle wiecie. Miałem na przykład jakieś międzylądowanie, jeden dzień albo coś takiego, żeby zobaczyć ile takich krajów było w tej podróży, ale myślę, że nie wiem, między 25, może 30 mogło być. Dużo się działo, naprawdę dużo. Dużo, myślę, fajnych filmów, fajnych kierunków. Ta podróż na pewno bardzo dużo zrobiła dla tego kanału, także się cieszę, bo i wyświetlenia dobre, i każdy zadowolony z odcinków. Także same plusy. Ale powiem wam tak, odpoczynek już jest potrzebny. Już po prostu nie mogę się doczekać, aż wyląduję w Tajlandii
Tego 4 stycznia zaczną się obozy i zacznie się taki slow life przez pewien okres. Bo oczywiście będzie się dużo działo, będą imprezy, będzie zwiedzanie, będzie trenowanie i tak dalej, ale jednak głowa trochę od podróży odpocznie i naładuje się na kolejne. Przychodziłem koło tego hotelu, co wczoraj w nim byłem, tego resortu. Powiem wam, że się tak zastanawiam, że to chyba musi być niezła pralnia. Jakaś świnia. 3-kolorowa. To już 2-kolorowa, ale w paski. O. To musi być na pewno pralnia, bo powiem wam, że jestem w jednym z najbiedniejszych krajów na świecie. A oni sobie tam krzyczą $200 za noc. Yo! To chyba ich sobie ponosi. To jest chyba aż niemożliwe po prostu, że ktoś tam przyjeżdżał w ogóle. No, że tam widzicie, jak wczoraj byłem, to tam nikogo nawet nie było. Wiecie, co dla mnie zaskakujące? Że ja myślałem, że jestem w muzułmańskim kraju, a tu wszędzie świnie są. A przecież dla muzułman świnia to jest brudne zwierzę. Oni nie jedzą świni. No, ale może to jest jakiś miks tych ludzi. 24 kraje Afryki odwiedzone już mam. Zostało jeszcze 30. Pomyślcie o tym, że Afryka jest tak naprawdę najbardziej licznym kontynentem pod względem państw. Na żadnym kontynencie tego nie ma. To tutaj tak naprawdę, żeby zobaczyć każdy ten kraj, no to trochę lat trzeba. Jeszcze ktoś się mnie pytał ostatnio, do jakich krajów na pewno nie można teraz wjechać. Nawet jakbym zobaczył wszystkie te, które chcę zobaczyć, ja chcę zobaczyć wszystkie, to do których się nie wiedzie. No to mniej więcej, no to do Korei Północnej to wiadomo, ale jeszcze jest Sudan w Afryce. Do Sudanu też lipa. Pomyślcie sobie, Afganistan, Somalia, Jemen i takie tam, Irak, Iran, trochę tego było, Syria, a chociaż Iran to nie, Iran luzik. Z drogi! Przypominam jeszcze, że jakby ktoś chciał przyjechać do nas na obóz do Tajlandii, to serdecznie zapraszamy. Zostały jeszcze 2 miejsca, są na styczeń, na pierwsze 2 tygodnie. Na drugie 2 tygodnie jeszcze mam 5 miejsc. No i na luty jest jeszcze dużo. Teraz ekipa się zbiera. Hello. Spokojne życie na wsi. Pani coś gotuje, ciekawe co? Znaczy na grillu, a nie, gotuje garnek. To w ogóle jadłem tu parę rzeczy i takie, można powiedzieć, że nie w moim stylu. Jo. Także ciekawe co dzisiaj na kolację. Byłem przed chwilą takiego gościa, chyba Francuza. Nie, sorry, Włocha. Mówi, że robi pizzę, że ma piec, że nam przyszedł, bo bardzo dobry jest, także się okaże. Ale dzisiaj pełnia. W Tajlandii full moon party. Sam akurat na Koh Tao i Koh Phangan po wodzie. I full moon party niestety. Ale w tym miesiącu się nie uda. Dobra, kończę ten dzień. Idę jeszcze pogarniać sprawy. I rano się widzimy. No i co? Zbieram się na prom. Idę trochę wcześniej, bo pani powiedziała idź lepiej wcześniej. Bo to, że jest powiedziane, że on pływa o 9, to nie znaczy, że o 9 odpłynie. Może przypadek jest, że wcześniej odpłynę. Także wiecie. A następny nie wiem kiedy tu przypływa. Pewnie za kolejne jakieś 2 dni albo jeszcze nie wiem. Nie mam pojęcia, ale wolę nie ryzykować. Mango Lodge. Myślę, że spoko. Nie było w ciągu dnia prądu. To trochę minus. Ale tam wiecie. W ciągu dnia i tak się tam nie siedzi. O 7 gasili prąd, zapalali o 6. Chyba mniej więcej tak. Nie wiem, czy już można wsiadać, czy nie. Ludzie sprzedają jeszcze co się da. No, ale można wsiadać. Muszę tak stajniaka nagrywać, żeby mi nie upomniał.
strasznie późno to słońce wschodziło dopiero. Chyba po 7:15 chyba. Zobaczcie, ludzie wszystko pakują, to pan sobie kury niesie na przykład. Tutaj różne towary. Tam pani sklepik rozkłada, który będzie na podróż. O, patrzcie, tutaj kolejne kury. Tu jeszcze świnia, bo o, tu jest świnia jeszcze. O, zesrała się akurat. Wszystko jest. Jak ten prom odpływa, to jest po prostu wydarzenie na całą wyspę. Wszyscy się tu schodzą. Patrzcie, ile tam ludzi wszędzie. No i odpływamy. To by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie, że oglądaliście. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić subskrypcję. Zostało jeszcze tylko parę odcinków z Afryki. Także warto śledzić na bieżąco. Pozdrawiam. عانينا كتير من هذا الفساد عذابنا يزيد من الاستغلال عانينا كتير من هذا الفساد عذابنا يزيد من الاستغلال لازم ثورات في أفريقيا اليوم